Ya Nyaribari Church ime y'Ekaunti ya Kisii, maega y'enka eyemo korwa ase amanyekanete buna Kimagwa koboka ase mambia ya rero na konyora omong'ina oyomo kare gesieri kiabo obwo ase rituko rigokira rero. Ase boigo basinywa nka y'omong'ina oyio arwa naende nki acha gokora ase enka yabo ekero baboka na komonyora kare egesieri kiabo. Omoriki oito Mildred Momanyi noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Eamate eyemo korwa ensemo ya Kimawa eyio ere ime ya Utamba ime ye ward ya Kiogoro eyio egotoka ime y'ebunge ya Nyaribari Chache nigo yabwatwa nomoichano emambia ya rero magega yokonyora omong'ina bw'emiaka emenene oraire gesieri kiabo chingaki bare koboka erio gochaka rituko riabo. Omong'ina oyo iga nachia koboka korwa esito okorana momura ominto, tinkwenda chikoni inchuo goika ndosie breakfast ng'ende esukuru, namonyora araire. Nkomoboria aye nigo ontebia inchuo gocha nkoe enyama, inche noo bono naminyoka nachia korangeria mama, bono timomaeti. Intwe tokomotebia irana isiko arwere atagete koirurukera orobaga agende, namobwata, twamoirania gocha. Ekero twachaka gokura, abanto baminyoka bacha bamokonya. Nainche nanyora omwana ogontura saa kumi na moja ng'a onyorire omonto gesieri mwane chikoni gagochia koboka achie koigora agwo. Naboka twamonyora omong'ina oyo karaire gesieri, tokomoboria aye nigo ochaka gotama? Ochaka gotama omonyaroka yane yamobwata twamoikaransa twachaka gokura abanto bachicha. Ekere nataboka chinsa nchire nataboka nanyora omorango okonya gotwomwa, natura abana abake tokorara nabarobwo, nababoria ninwe mwaigwa ninwe mokobugia abana bantebia yaya naika gesieri. Naende nairana nasoa inche narara. Nigo barangeria eamate erio komanya nase ki omong'ina oyio atoka abwo, aase boigo batamomanya koreng'ana neamate, nigo batanga omong'ina oyio gosaganwa nabananchi, abwo bachane koenekia egekora ekio aase bamokagera koba omorogi, gose obwate omochando bw'obongo botaikeraneti. Naikoo nanyora omong'ina oyo are gesona momosubati oyo Mashirine. Nabatebia, Karatige koramoaka, onde bwensi tamoaka, nimbwate enamba y'ekera ya nyagaka, tiga ngo narigie nyagaka. Naakera nyagaka, nyagaka ogontebia ng'a ominyokete onde abwo onde tamoaka naende onde tamosamba. Nachire, nyagaka rende ekagocha bwango omotoori korwa ase abanto bare gocha komoita. Koreng'ana nomonyene omochie nigo barangeria abanyanyimbo, erio gokora obotuki na komanya ekerenga kiaye omong'ina oyio, Nase arua goika ase enga y'abande. Bamotebia, Ntoramoaka, rigereria tomanye ng'a ngai arwe. Bono ntomaeti ng'a ngai arwe aro taratotebia, takwaneti ase akorwa. Iga akonya gokwana ng'a mbobasi, lakini bono ntoramanya ng'a mbobasi ereri. Bono inche mbore nateba ase eng'encho ntomaeti ase arwe naende bwangire gokwana ase arwe, okogania kwane nabo tware komotiga rende are gokwana ase arwe nabo tware abanyene bacha komoa. Nigo nonya nabo omong'ina oyio airwe goika ase egetaseni gia Kiogoro ase obotuki bwa ime bwachakigwa. Nkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.